Líder no komunidade aldeia Baulela, suku Oges, postu administrativu Maukatar, husu governu hadi'a ponte ki'ik ne'ebé ameasa kotu. Xefe aldeia Baulela, Alberto Mendonça, informa ponte ki'ik ne'ebé lokaliza iha aldeia ne'e ameasa kotu no prejudika movimentu transporte. Tuir Alberto Mendonça, ponte ki'ik ne'e presiza hadi'a iha tempu besik, tanba liga kapitál munisípiu ba postu administrativu Maukatar no Fatululik, no mós munisípiu Bobonaro. Tempu badak ne'e ne'ebé mai rezolve lalais ba ami-nia deker oan ki'ik oan ida-ne'e, tan deker ne'e memang ba munisípiu, hotu-hotu munisípiu ba Maliana tenke kona ida-ne'e, ba Bobonaro kona ida-ne'e, ba liu ba Fatukade mós kona ida-ne'e. Jadi tempu badak ne'e tenke Estadu tenke tau matan ba ami-nia deker ida-ne'e lalais. Tanba ne'e udan boot tan ami aldeia ida-ne'e ameasa boot. Iha fatin hanesan, reprezentante komunidade aldeia Baulela, Domingos Cardoso, hateten, aleinde difikulta movimentu transporte, fó mós ameasa ba uma-kain 30 ne'ebé hela iha besik mota ne'e. Ponte ida-ne'e ameasa boot ba ami, ami mak hela besik ponte oan ne'e, tanba saida, bainhira kuandu udan boot ne'e, ne'e bee nakonu liuhusi be valeta ne'e, labele liuhusi ponte ne'e, ponte nakonu liu, entupidu, entaun mai kedas to'o iha ami-nia uma sorin. Tanba ne'e maka ami ezije ba ministériu kompetente, liuliu ba Obras Públikas, tenke ser haree didi'ak buat ne'ebé mak atu be impaktu ba komunidade iha aldeia Baulela ida-ne'e. Daudaun ne'e motorista de'it mak bele liuhusi ponte aldeia Baulela, enkuantu kareta labele tanba hela de'it ona sorin. Husi Covalima, Carlito dos Reis, ba RTTL.